Le ramchung ramleng in nulepa hawikom dawt vialte hna dam le num cio hna maw? Tutan ah hin Salai Zaw Mang nih CB press conference ah Paletwa kong a chimmi kha tlawmpal te reaction van tuah ka duh i cu reaction video reaction kan tuah hlan ahcun Israel le Iran tukdohnak kongkau kha tlawmpal te update van tuah ta usih law. Siatu hi karlak ah buainak cu a zual chin lengmang lei cu a si i atu lio ahcun mipi nih cawnhmi ram tampi nih vawleicung hruaitu tampi nih an cawnhmi le an ngeihmi cu zeidah a si kan ti si ahcun US hi Iran le Israel buainak ah ai tel lai maw ti kha si. Mah cucu media kan zoh si ahcun President Trump nih Israel bawmh ding silo US le Israel dohnak Israel lei ṭang in i tel ding ah a ruah lio ti kha media cun tampi hmuh khawh a si. Sinain atu tiang hi bia ka van chim tiang ah hin cun US nih hin Israel lei ṭan in an buainak ah i tel ding ah biakhiahnak a tuah timi thawngpang cu um rih lo. Asinain national national security national advisor pawl he siseh cun a cabinet pawl he siseh an ceih an ruah cuahmah lio kha a si i Iran nih cun US ai tel si ahcun ai ngaichih lai. Remh khawh ti lomi buainak a chuak lai ti kha Iran nih an supreme leader pa nih kha cun anmah an ram ram state media mu state media khan a chim. Cun Russia nih khan President Trump he an i chawnh lio ah Russia President Putin nih a chimmi cu Israel le Iran buainak cu keimah nih ka tlangtlak hna lai. In karlak ah si khawh cu Iran lei zong ka chimh lai i a daihter khawh kai zuam lai tiah a ti. A ruang cu Israel le US bantuk ngaingai in Iran le Russia karlak ah pehtlaihnak um lo hmanh sehlaw atu dirhmun ah Iran caah khin a boss bik kan ti la cu ti a pehtlaih bikmi cu Russia si. Russia si tikah Russia nih hin a si khawh chung in chimh hi zuam cu ai zuam ve. Khi na sining le na dirhmun nih a pe lai lo. Daihnak tuah ko law ti bantuk Russia nih khan a si khawh chung. Asinain atu tiang cu Iran lei nih hin Iran cu Iran ram hi hnu a tolhmi ram kan si lo, maw a sungkhanmi ram kan si lo ti kha a chim tikah Iran lei hi an lungthin ṭhumh khawh ṭhumh dawh cu a si lo. I hi karlak ah hin US hi an buainak ah ai tel la maw ti kha ruah ngai cu si i Russia lei in Russia President Putin nih si loin a cozah hruaitu i pakhat ah ai tel ve mi nih a chimmi cu a min kha a sau ngai caah ka van i chinchiah lo i kha nih a van chimmi cu US nih Israel le Iran buainak ah ai tel si ahcun thil ṭhalo tak a chuak kho. Cucaah cun i tel hlah sehlaw a ṭha ti kha a chimmi cu um. Fawinak kan chim si ahcun Iran hi Russia nih cun khi a vei bak a dirkamh ti khawh a si. Za ah sawm za ah za cu a dirkamh asinain atu tiang ah khan cun US nih Israel a dirkamh la bawmh bantuk khan cun awka cu a chuah lem rih lo. Sinain Russian cun US hi Iran le Israel kar buainak ah i tel hlah seh ti cu a duhmi si. E ai tel lam tel lo US hi Israel le Russia sorry Iran buainak ai tel lam tel lo timi tu hi US nih hin i tel cu a duh lai lo. Asinain i tel lo kho lo in thil a um kho. I tel lo kho lo in thil a um kho. Mah cucu zeidah a si kan ti si ahcun Iran nih hin atu rocket Israel van kahnak bomb pawl kha rocket pawl khi a pawl khi tam tuk a ngeih tikah a kah peng. Israel ai kham peng. Ai kham cawk ai kham a kham khawh lomi tampi um cu mu. Cu pin ah Iran nih khin khatin ka kah peng lai a ti tikah a kah peng si ahcun Israel nih hin sau ai kham kho lai maw ti kha. Israel sau ai kham kho lai maw? A ruang cu dungci ka kawi sinit Iran a van kah mi rocket pawl, bomb pawl. khamnak ah hin Israel nih hin hriamnam tam a ngei ti lo ti si. Hitihin Wall Street Journal nih a ṭialmi ka relmi ahcun Israel nih hin khi dungci pawl khamnak van boruak i khamnak thilri hi phun nga a hman. Phunkhatnak Iron Dome, phunhnihnak David Sling, David Chai kan ti cu, David Sling. Phunthumnak ahcun a phunthumnak kha si. A phunthumnak ah Arrow, Arrow a hman. Mah pin ahcun US nih a bawmhmi dungci kakuayi te ah rocket pawl khamnak US nih a bawmhmi hriamnam pahnih Patriots timi le THAAD timi phun hnih hi a hman ṭhan. A dihlak in phun nga a hman. Hi phun nga i a hman tikah hin Iran nih a kahnak a tam tuk tikah kha phun nga kha a hman tikah hin Israel nih hin nikhat ah zan khat chung han tangka tampi atu i Iran a kahmi bom pawl khamnak ding caah khin Israel nih zan khat ah a dihmi hi US dollar in nuai 200 le nuai 200 le 50 dengmang si. Nuai 200 le nuai 20 le nuai 8 a sin ka theih ka palh lo ahcun. Nuai 200 le nuai 50 karlak a hman. Hei tuak cu zan khat te lawng ah aw, zan khat te lawng ah. Atu i a hmanmi Arrow timi hriamnam khi pakhat te ah khin US dollar in nuai thum reng lo si. 3 millions reng lo si. Cu tluk cun a man a fak a ṭha. I kha kha si tikah mei hi thiamsang USA ralbawi pakhat nih USA ralbawi pakhat nih a chimmi cherhchan in The Wall Street Journal nih a ṭial ning ahcun atu ning in Iran nih a kah si ahcun Israel nih hin ni 10 in ni 12 chung tiang lawng i kham khawhnak hriamnam a ngei. I kham khawhnak hriamnam ngei. Iran nih a kah peng si ahcun Israel ai kham peng lai. Ai khamnak ah hriamnam tampi dih lai. Khakha ni 10 in ni 12 chung hrawng lawng kha i khamnak kha a ngei cang ti si i mah cu Israel dirhmun The Wall Street Journal nih a ṭialmi ka relmi chung han kan van hrawmhmi hna si. Mah ca cun US nih a bawmh lo, US nih ai tel lo, ai thlak lo siah khan cun Israel hi a dirhmun a ṭha lo ngai ti si. Atu ban Iran nih a kah peng ah khan cun Israel ca i khamnak hi i khamnak thazaang a der ngai cang, der ngai khomi dirhmun si i nikhat ah i khamnak tangka hmanmi tam tuk a dih tikah hin cu vialte cu Israel nih khan amah lawng in ai kham kho lai maw, amah lawng in a survive kho la maw timi kha a ruah um ngai. Cucaah cun khi pawl khi US nih a duh lo ah khan cun Iran le Israel buainak kha a duh zong duh lo zong ah ai thlak hrimhrim haumi dirhmun kha a phan kho timi te kha cucu hmasa ah khan kan van hrawmh ta mi hna si. Okay, mah hmanh ah khan minute 7 riat a van kal manh cang i zei si hmanh ah kan riak kan duh riak ka duhmi video kha kan van lut hna lai. Coffee hna van ding pah ai ruang cu ka ti hal pah lo mu. Le zei si hmanh ah AA nih Palewa i Yakhan District pariatnak a chiahmi a fawinak cun AA nih Palewa an lakmi an ram ah an khumhmi hi tluk in lung a fakmi um lo. Zeihmanh kan tuah khawh lo caah a si. Khi san kan hei tlaih lo zeihmanh kan tuah khawhmi um lo caah a chim te lawng a rel te lawng khi kan tuah khawhmi si le lung a fak ngai. Cucaah cun hi kong hi ka ih pah zongah motor ka mawngh pah zongah ka ruat ṭheo keimah le tawk tein. Le kan tuah khawhmi cu zei va um lo i hi kong ah hin CB lei nih zeidah cathanh maw siloah pumpak in maw an chimmi a um te ṭheo lai ti kha media ka zoh ah khin ka ngiat tawn. Ka ngiat tawn i nizan ah khan mah CB nih hin press conference an van tuah i cu press conference an van tuahmi ahcun media lei in Mizzima hei ti bantuk, DVB hei ti bantuk, Chin World, Khuamuntung hei ti bantuk nih khan an van bia an van halmi kha Palewa kong he bia an van halmi kha tu CB i chimphuannak nawl ngeitu Salai Zaw Mang nih khan a van leh hna. Tu a van lehmi hna video cu kan van zoh lai a chimmi chungah khan react kha ka van pek te lai. A tlangpi in a biachim ka ngaih tikah hin ai ralring ngai. Cun a chung sining taktak a chim duh lo ti kha keimah ka hmuh ning si i a chim ning ai awh ngai i a si khawh cu mah biahalnak kha cu um lo si lo duh hmanh a duh men lai sinain an van hal caah khan press conference online i a live press conference a si tikah leh lo awk ṭha lo. A leh ning cu lung cu a tling lo ngai nain a van lehmi chung tete ah khan keimah ka hmuh ning te kha ka van chim ṭhan te la mu kha van zoh hna usih law. ကဲပါခင်ဗျအရင်ဆုံးကျွန်တော်တို့ဒီပလက်ဝခရိုင်ဆိုတဲ့ပုံစံမျိုးပေါ့နော်အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးမှဆွေးနွေးပါမယ်အာအာ first and foremost ပေါ့နော်အရင်ဆုံးနဲ့အရှင်းလင်းဆုံးအရင်ဆုံးပြောချင်တာတော့ကျွန်တော်တို့ဒီညီနောင်ပေါ့နော်ချင်းညီနောင်အကုန်လုံးဒီအကုန်လုံးကပေါ့နော်ပလက်ဝဒီချင်းပြည်ဆိုတာကိုအကုန်လုံးကတညီတညွတ်ထဲယုံကြည်ကြတယ်လက်ခံကြတယ်ဆိုတာမျိုးပေါ့နော်အရင်ဆုံးပြောလိုပါတယ်အာဒါကညီနောင်ထဲမှာမဟုတ်ပါဘူးဟိုတနိုင်ငံလုံးပေါ့နော်အကုန်လုံးလည်းသိပါတယ်ဒီလိုမျိုးရပ်တည်လာတာပေါ့နော်ဒီလိုမျိုးပဲဖြစ်လာတာပါတစ်ဆက်ပြီးတော့မှ Hika zawn te ah khan riak van tuah ka duhmi ka um duhmi cu Palewa cu CB lawng nih si loin Kawlram pumpi dihlak nih Chin ramkulh a si ko, Chinram a si ko ti kha an theih dihmi an pom dihmi si ko. Cu CB zong nih kan pommi si ko ti. Khakha cu chim hmanh a hau lomi khi a si i anmah AA zong nih Chinram a si ti cu an pommi an an hmuh khi an rak AA khi ralbawi tu Ṭhuan nih khan mu a rak chim cangmi si ko. Palewa cu Chin pyine si ko ti kha a rak chim cangmi um. YouTube zong a video zoh ding um men lai tiah ka zumh. Mah kha si i AA zong nih Palewa cu Chinram a si ti an an theih ko i an pommi zong si ko. Chinram khi Chinram si hlah sehlaw Chinram a si ti a pom hna hlah sehlaw Palewa nih khan lak le cuh khi a haumi khi dirhmun khi si lo. Chinram a si ti khi AA zong nih a theih caah cu Chinram a simi Palewa cu anmah i khan ram ah khumh a duh caah khan thazaang hmang in an lakmi si. Cucaah cun khi Kawlram pumpi nih siseh amah CB zong nih siseh kan ti ko timi khi cu kha cu zei ka ti lai clay san ne no. Aho paoh nih kan theihmi kha si ko i khakha cu a chim haumi dirhmun khi a si lo nain a van chim caah khan ka van peh sawsawh bia. တစ်ဆက်တစ်ဆက်တည်းပဲဒီအာ AA ပေါ့နော် ULA AA ဒီကျွန်တော်တို့ရဲ့ဘယ်လိုပြောမလဲအိမ်နီးချင်းကောင်းဖြစ်တယ်အိမ်နီးချင်းကောင်းတဲ့ပို့ရဲ့ဘယ်လိုပြောမလဲဟိုရဲဘော်ရဲဘက်ပေါ့နော်တကယ် comrades တွေပေါ့တကယ်ရဲဘော်ရဲဘက်ဒီဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဒီ Yepho yephet ralkap kan ralkap hawi an si ti khi cu a dik ko ai anmah he cun ral a do ṭimi cun khuapi sakhan ti bantuk hna zong anmah thawng in CB in an lakmi si tikah khan anmah CB ca cun yepho yephet timi cu a dik ko. Ka pom ka pompi mu asinain Ingni Chin kong a ti inn paṭha inn paṭha an si timi hi thuk deuh in ruah hau tiah ka ruah. Hi zawn ah hin Anmah caah cun an si maw a si zong a si kho men lai nain hei tuak u law 2015 in Palewa ah AA an lut i zeitluk in dah Palewa mipi hna 2015 an rak tuar cang mu. Kan ram a buai hlan te hrimhrim in AA ruang ah Palewa mipi nih temtuarnak tampi an rak ngei cang. Khakha si i khika i atu tiang zong ah AA nih an uk tikah an temtuarnak tampi a um. Palewa lila zong ram zong lila zong cu an kan chuh tikah mah cucu Chinmi Chinram caah inn paṭha kan ram ah kan chuttu kan mipi cungah tuarnak fahnak a phaktertu kha inn paṭha kan ti kho la maw? Inn paṭha ti awk an ṭha maw? Timi kha lungthin ruahnak ah khan um ngaingai. Hitihin inn paṭha an si ko a ti tikah hin AA, AA lei lungtlonhnak le lawmhternak ah a chimmi bia zong si kho men. Khatlei ahcun Palewa mipi an temtuarnak, an temtuarnak le an ngaihchiatnak, an lungfahnak vialte ai theihter duh lo caah zong a si kho men. Palewa mipi lei caah khan cun lungfak lungfak ci ti lungfahnak le ngaihchiatnak ai phua kan ti la cu. ဒီလိုမျိုးကျွန်တော်တို့ဒီလိုမျိုးတော်လှန်ရေးကာလမှာတချို့ဟာတွေကိုဘယ်လိုပြောမလဲဟိုချင်းချင်းဘယ်လိုပြောမလဲနိုင်ငံရေးအမြတ်ထုတ်လို့တဲ့သဘောမျိုးနဲ့ ဒါမှမဟုတ်လည်း လူမျိုးရေးမုန်းတီးမှုတွေပွားနေပေါ့နော် ဟို instigate လုပ်တဲ့အပိုင်း ဆွတဲ့အပိုင်းတွေကို ကျွန်တော်ဒီသတိထားမယ် ဒီကာလမှာ။ ဟိုတစ်ဖက်ကလည်း ပြန်ကြည့်မယ်ဆိုရင် အားလုံးလည်း ခုနလည်းပဲ ဟိုတချို့သတင်းမီဒီယာပြောသလိုပဲ ဒါကဒီ officially ထုတ်ပြန်တာပေါ့နော် ဟိုတရားဝင်ချပြတဲ့ဟာကြီးလည်းမဟုတ်ဘူးပေါ့နော်။ ဒါကပြီးတော့မှလည်း သူတို့အနေနဲ့ အာရခပြည်ပေါ့နော် အာရခဒေတာ အဲ ULA ဒီလည်းပဲ ရခိုင်ဆိုတဲ့ ရခိုင်အတွက် ရခိုင်လူမျိုး A va chim kha, a va chim ning nan van hmuh ko lai i ai ralrin ruangah ma si maw, asile zei ruang dah si ka thei lo e. Voidang i bia a chimmi a nal, zeidang i bia a chimmi a nal tuk le ngaih nuam ngai a chim bantuk khin atu tan cu a van chim lo ngai, a dang a van i aw ngai, a i aw ngai ti la cu ti. Leika zawn AA nih official an thanhmi zong a si lo a van timi zawn te a khan. Atu tiang cu AA nih Palewa kong ah hin Yakhan ramkulh ah district pariatnak in Palewa cu kan khumh cang timi kha official tein thanhnak cu an ngei lo. Asinain anmah Yakhan hrambunh media pakhat nih a van ṭial tikah hi kong he pehtlai in Chin miphun nih siseh khi social media i reaction kan pekmi mu Chin miphun nih kan ruahnak kan ṭialmi kan comment mi tampi hmuh ding um cang. Kha tikah khan e nih hihi a vai kan tuahmi cu hi cu an chim sawh bia biafiang si lo cu kha bang si lo a dik mi si lo ti bantuk hna khi va um seh law anmah lei nih khin mipi sinah fianternak tuah khi an ṭuanvo si tiah ka ruah. Asinain official an thanh lo hmanh ah atu tiang AA kha kha kong he pehtlai in dai tein ummi kha kha bia kha a dik ko. Hi media an ṭialmi hi a dik ko, a si ko tiah an pom le an cohlanmi a si tiah khan ka ruah i cucu official an thanh lomi an thanh lo a van timi te ah khan te official an thanh lo nain atu tiang zeihmanh AA lei nih an chim lomi ruah tikah khan khakha an pommi le a dikmi si ko timi kha a langhter ti khan keimah nih ka ruah bia. Okay, nai dih lai. ဆိုတဲ့ဒီ ethnic based narrative ကိုကြော်လာပြီးမှ အကုန်လုံးကိုပေါ့နော် all inclusive, all encompassing ပုံစံပေါ့နော် အာရခဒေတာ အာရခပြည်သူဆိုတဲ့ဒီရခိုင်တဲ့မဟုတ်တဲ့ဒီမရိုရီခမီရီရောစသဖြင့်ပေါ့ အကုန်လုံးပေါ့နော် တခြားလူမျိုးတွေပါ အကုန်လုံးကို nation building တခုသွားနေတာအားလုံးမြင်နေရတယ်ပေါ့။ အဲ့လိုမျိုးလဲကျွန်တော်တွေ့ရတယ်။ ပြီးတော့မှလည်းအဲကျွန်တော်ချင်းမီဒီယာနဲ့အရင်တုန်းကလည်းပဲပိုချုပ်ထွန်းမြတ်နိုင်ကစပေါ့နော် အရင်တုန်းကလည်းဖြေဖူးပါတယ် ဒီပလက်ဝဒီချင်းကြီးဖြစ်တယ်ဆိုတာ အဲ့လိုအရင်ကမီဒီယာမှာလည်းသူတို့ဖြေဖူးတာရှိတယ်ပေါ့။ ကျွန်တော်တို့ဒီအချိန်ဒီမှာအာစစ်ကောင်စီပြုတ်ကြရေးကိုအလေးထားမယ်အချိန်ဖြစ်တယ်ဆိုတာလည်းပဲအားလုံးကိုတော့ပြန်မှတ်ရဖို့လိုတယ်။ အာစစ်ကောင်စီကပြုတ်မကြသွားဘူးဆိုရင်လကားပဲဟိုမြည်သည့်တင်းချုပ်နေနေမဆိုအာအလားအတာဖြစ်သွားမှာပဲ။ ဟိုမှာစစ်ကောင်စီတွေလည်းသူ့သူအသက်အသက်ပြန်ဆက်ဖို့ကြိုးစားနေတာကျွန်တော်တို့မြင်နေရတယ်ပေါ့နော်။ ပြောဥပမာဆိုရင်နောင်ချိုဘက်တောင်ခမ်းဘက်ကိုပြန်ထိုးနေတယ်။ လာရှိုးဆိုလည်းသူတို့ပြန်ထိန်းချုပ်လို့ရတဲ့ပုံစံဖြစ်သွားတယ်။ အဲဒီမိုးပြဲဖက်ပေါ့နော်ကရင်နီဆိုလဲအဲ့လိုမျိုးပြန်ထိုးစစ်ဆင်နေတယ်စသဖြင့်ပေါ့လေ။ ဆိုတော့ဒီလိုမျိုးတော်လှန်ရေးကာလမှာဟိုမိမိဘယ်လိုပြောမလဲစစ်ကောင်စီကင်းစင်အောင်လုပ်ထားပြီးသားနေရာမှာတော့အုပ်ချုပ်ရေး run တဲ့သဘောကတော့ရှိမှာပဲပေါ့နော်။ အဲ့ဒါကိုကျွန်တော်တို့ကဒါကအဲ့လိုပါလေအမျိုးသားရေးကောင်းစင်တက်ပြီးမှအချင်းချင်းအဲရန်ရှာလို့မရအချင်းချင်းပြဿနာကိုအဲ့လိုမျိုးမိခွင့်ရှာလို့မရဘူးပေါ့နော်။ ဟိုကျွန်တော်တို့ဒီတစ်ဖက်မှာလည်းပဲဟိုဒီချင်းရခိုင်ဆိုတဲ့ narrative ကိုမသွားဘဲနေပေါ့လေနော်။ ဥပမာဥပမာဆိုဆို AA ရခိုင် ULAA ပေါ့နော် ULAA တီလဲဟိုရခိုင်အာရခဒေတာပေါ့လေရခိုင်ပြည်နယ်ပေါ့အာရခဒေတာထဲမဟုတ်ဘဲနဲ့ဒီရခိုင်ပြည်နယ်အပြင်မှာရှိတဲ့ရခိုင်လူမျိုးတွေပေါ့နော်အဲ့အတွက်လည်းသူတို့စဉ်းစားတာပဲ။ ဟိုမှာကချင်မှာလည်းရခိုင်တွေရှိတယ်မကွေးရဝတီပဲခူးစသဖြင့် Ka philh sual la ka ti i a van chimmi chung te ah khan pakhat te a van char chap ka duhmi cu ka ti i sakasa amah sac ralkap an um ti lonak hmun ahcun khika zawn a latu teinak a hmumi hna nih khan uknak kha an ser ding si ko. A ti mi cucu Chinland Council zong nih siseh zei bantuk hriamtlai phu zong nih siseh law an lakmi an man an khawl an control cangmi hmunhma uknak an ser ding cu a si a dik. Zahza ka pommi si i Amah belte cu AA nih Paletwa a lak tikah Paletwa a lak tikah amah a duh ning in uknak a ser i dothlennak tuah chung cu a uk i a kalpi zongah a control zongah khan va um rih ko sehlaw asinain cu lawng cu e na ai timhmi si lo ti kha voi tampi nih kan chim voi tam voi tampi kan chim cio cangmi. Hriamtlai phu dang nih an lakmi hmunhma ram ah uknak an kalpimi le AA nih Paletwa uknak kalpimi kha ai khat lo. AA nih Paletwa a hmuh ning le control mi kha ai khat lo tikah mah khi a dang he tahchun kha cu a ṭha lo ti khi keimah ka hmuh ning si. ကျွန်တော်ချင်းတွေမှာလည်းပဲဘယ်လိုပြောမလဲချင်းပြည်နယ်မှာမဟုတ်တဲ့ဒီရခိုင်ပြည်မှာလည်းချင်းတွေအများကြီးရှိတာပဲ။မကွေးစကိုင်းမှာစပေါ့နော်။ရှင်းရှင်းပြောရင်ချင်းပြည်ပြင်ပမှာရှိတဲ့ချင်းတွေကချင်းပြည်နယ်ပြချင်းတွေတောင်မှတခါလကြပုံများနေတဲ့ချင်းတွေတော့ရှိပါတယ်။ဆိုတော့အဲ့ဒါမျိုးတွေကိုကျွန်တော်တို့ပြန်အာစဉ်းစားလာတဲ့အခါကျရင်ကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုပြောမလဲအဲဒီဟိုအကုန်လုံးကဆက်ဆက်နေတဲ့သဘောတဘာဝပေါ့နော်။ဆိုတော့ဒီ territory ပုံပြီးတစ်ခုတည်းနဲ့မသွားဘဲနဲ့ကျွန်တော်တို့အချင်းချင်းအပြန်အကျိုးပြုဖို့ဟိုအချင်းချင်းအိမ်နီးကောင်းအိမ်နီးချင်းကောင်းဖြစ်ရှိဖို့ကျွန်တော်ဒီအခက်ခဲတွေပြဿနာတွေကိုအချင်းချင်းတိုင်းတိုင်းပင်ပင်ဆွေးဆွေးနွေးနဲ့စပွဲဝိုင်းပုံမှာဖြေရှာရမယ်ပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့ရဲ့တခုတည်းသောနည်းလမ်းကဘယ်လိုပြောမလဲငြိမ်းချမ်းစွာအပြန်အလှန်အကျိုးပြုရင်းနဲ့နေသွားဖို့ပဲကျွန်တော်တို့ဟာသွေးချင်းတွေဖြစ်တယ်အိမ်နီးချင်းကောင်းတွေဖြစ်တယ်ရဲဘော်ရဲဘက်တွေဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့အာကျွန်တော်တို့မှာကအဖြေရတခုပဲရှိပဲအဲ့ဒါ win win ပဲအပြန်လှန်အကျိုးပြုတဲ့ဟာပဲပေါ့နော်အပြန်လှန်အကျိုးပြုတဲ့ရဲဘော်ရဲဘက်တွေပဲသွားမယ်ဆိုတော့ဒီကိစ္စနဲ့ပတ်သက်ပြီးမှကျွန်တော်တို့ကစေဘဝိုင်းပုံပဲဖြေရှာမယ်အပြန်လှန်ဆွေးနွေးညှိနှိုင်းပြီးပဲသွားမယ်အဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်ဒါ official statement တခုမဟုတ်မဟုတ်သိတော်ညာလည်းပဲမဟုတ်တော်ညာလည်းပဲပေါ့နော်ဒါကသူလို့သူလို့ပေါ့ဟိုအဲ့ဒါတွေကိုပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒီညီနောင်နေနေပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးလက်ခံထားတာရှုမြင်ထားတာပေါ့လေအဲ့ဒါဒါဒီဘလဝခရိုင်ဆိုတဲ့အဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်အဲ့လိုအသုံးလုံးတွေပေါ့လေအတန်တွေထွက်လာတဲ့ပုံမှာပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ယက်တီချက်သဘောထားမြင်နေဖြစ်တယ် A fiangmi cu AA nih Paletwa Yakhan ram Yakhan ramkulh chung i district pakhat an chiahmi kongkau ahcun CBA kan dirhmun cu kan dirhmun cu hi kong ahcun cabuai cung biaruahnak in kan ke tuahremh ding cabuai cung biaruahnak in kan tawlrel lai ti kha an dirhmun a si i mi zeitik ah dah cabuai cung biaruahnak cu CB an tuah lai zeitik ah thla tuah a si lai cabuai cung biaruahnak cu AA he Paletwa kong ah cabuai cung biaruahnak in a phi chuak kan hmu kho lai maw timi kha lungthin ah khan um ngai. Paletwa kong ah hin tutan lawng a si lo i ka chim cang na thong hnih hlei nga in Paletwa ramkulh Paletwa peng chungah AA an lut i kha lio tein kha lio i Kawl ralkap kha an rak kah hna tikah mipi harnak tampi an tong. Kha lio te ah khan CNF CNA nih Kaa chung ah hin hmunhma khuar hlah u, um hlah u, kahdohnak tuah hlah u, tiah an ti lengmang hna. Mah cucu Pu Zing Cung nih siseh, CNF upa dang zong nih siseh law, online zong ah siseh, pumpak zong siseh, voi tampi an chim cangmi si. Paletwa kong ah cun Dr. Sui Khar nih Chinlung Media a chim bantukin cabuai cung biaruahnak in a kal kho dingmi le tuahremh khawh dingmi dirhmun a si ti lo ti khi tampi nih cun kan i fiang cang. Cutluk kan i fian ko bu ah khan CB nih hi kong ah cun biaruah cabuai cung biaruahnak in kan kan kal lai ding ka cu CB i kan dirhmun a si ti tikah hin ka khuaruah har ngai. Keimah i ka hei ruah damh ning lebang ahcun AA le CB karlak ah hin Paletwa peng kongkau ah hnatlaknak maw pakhat khat cu um cang selaw khi ka zumh mu. Tahchunhnak ah Paletwa hi AA nih kan lak lai i cutikah cun nan nan khua pawl laknak ah kan bawmh ve hna lai. Paletwa kan lak tikah zeihmanh khi nan holh lai lo hei ti bantuk in maw asilo cu bantuk kha bantuk a ti i hnatlaknak biahren khikhi ngei hna ngei cang hna sehlaw kei cu ka zum. Asinain cucu ka pumpak hmuhnak le zumhnak sawsawh a si mu a si zong si lo kho men. Le Innpa ṭha kan innpa an si, innpa cu i thim awk i thim khawh a si lo tiah an ti bantukin kan duh zong duh lo zongah kan innpa an si. Asinain innpa ṭha cu an si lo. Kan theih bantukin innpa ṭha cu an si lo. Kanmah nih khin an ram chungah khin harnak pakhat hmanh kan va tuah lo i tlaihhremnak zong a zeidang dang mipi harnak zong kan va tuahmi pakhat hmanh um lo. Anmah tu nih kan ram ah kan ram chung an ra i harnak tampi an tlunter pinah Paletwa peng an kan chuhmi kha inn pa ṭha an si kho lo. Khi ka bantuk pawl mah hlan ah a nemnak kan awlaka in kan pale nih an rak ti lengmang cangmi hna, an rak chimh lengmang cangmi hna a si i chim awk an ṭha lo ti si ko. Chim awk an ṭha lo caah kha bu kha bu ECB nih cabuai cung biaruahnak in kan vei ding si hi cu cabuai cung biaruahnak kan kal ding si tiah an timi kha cu a si kho lo ti an theih ko bu in an amai milhnak ah maw asiloah AA thinhunter an duh lo caah maw a chimmi a si ti khi keimah nih cun ka hmuh ning si. A zeitik hmanh biaruahnak khan cun a kal kho ti lomi dirhmun ka si i Chinmi kan i lungrual lo. Atu bantukin kan i ṭhenṭhek kan i lungrual lo si kan sung thai te ko lai. Kan i lungrual i hmailei ah kan thazaang a ṭhawn i kan i funtom khawh i hriamnam thazaang in kan lak ṭhan khawh kan chuh ṭhan khawh hna si le chuh ṭhan khawh si lai. Mah talo atu dirhmun kan sining kan kan kal ah khan cun kan sung thai te ko lai ti khi keimah ka hmuh ning cu si. ပြီးတော့မှအဲ့ဒီတစ်ဆက်တစ်ဆက်တည်းပေါ့နော်တစ်ဆက်တစ်ဆက်တည်းမှာလည်းဖြည့်ချင်တာကဒီပလက်ဝကဟွာတွေပေါ့အဲဒီအဲ့လိုမျိုးပြင်းမှုတွေပေါ့နော်ဆိုတော့ဟိုအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့သတင်းမှာလည်းအကုန်လုံးတွေ့ရပါတယ်အဲဒီအာ ULA ပေါ့နော်အရခတက်တော်လည်းသူတို့ဝန်ခံထားတယ်ပေါ့အဲပလက်ဝမှာမျိုးသမီးမဒိန်ချေခံရတက်ခံရတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါမျိုးတွေကိုအဲ့ဒါပတ်သက်ပြီးမှသူတို့ဝန်ခံထားတယ်ဒါအဲအေးရဲ့ပေါ်တွေကျူးလွန်သွားတာပေါ့နော်ဒီလိုဒီလိုဖြစ်တယ်ဒီလိုပါညာသူတို့အဲ့လိုမျိုးဟိုဘယ်ပြောမလဲဝန်ခံတယ်ဝန်ခံပြီးမှလိုအပ်တဲ့ဆောင်ရွက်မှုတွေလုပ်နေတယ်ပေါ့အမေတခါလေကျတော့ကျွန်တော်စောစောပြောတဲ့ဒီလူမျိုးရေးပိုင်းတိုက်တဲ့သဘော instigate သဘောတွေမှာကိုဒီမှာပြန်တွေ့ရတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကလည်းပဲညီနောင်အနေနဲ့အာဒီကိစ္စနဲ့ပတ်သက်ပြီးမှဘလို့ဘလို့ရှိတယ်လဲဆိုတာမျိုးပေါ့နော်စုံစမ်းတဲ့အခါမှာတကယ်မြေပြင်ကအရှိတရားကဘယ်လိုပြောမလဲအေး ULA အနေနဲ့ဒီကိစ္စစုံစမ်းလိုက်တယ်စုံစမ်းပြီးမှဟိုအဲ့ဒါကိုအရေးယူလိုက်တယ်တကယ်အမြင့်ဆုံးသောပြစ်ဒဏ်ပေးလိုက်တယ်ကျူးလွန်ခဲ့သူတွေကိုအမြင့်ဆုံးသောပြစ်ဒဏ်ပေးလိုက်ပြီးမှဒီကာယကံရှင်မိသားစုတွေကိုပြီးတော့မှဒီရမီရဖာတွေကိုအကြီးအကဲတွေကိုမြို့မီမြို့ဖာတွေကိုလို့ကိုကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုစုံစမ်းစစ်ဆေးတယ်ပြီးတော့မှဒီအမြင့်ဆုံးသောပြစ်ဒဏ်ကိုဘယ်လိုဘယ်လိုပေးလိုက်တယ်ပါညာအကုန်လုံးကိုဒီကာယကံရှင်မိသားစုကစာအကုန်လုံးပြန်ချပြတယ်ပြန်လဲဆွေးနွေးတယ်ပြန်လဲအကြောင်းကြားတယ်တစ်ဆက်တည်းမှာလည်းပဲဟိုဘယ်လိုပြောမလဲဒီပြည်နေလူတွေပေါ့နော်တောင်းပန်တဲ့အနေနဲ့ဒီယုံကြည်မှုတည်ဆောက်လို့တဲ့အနေနဲ့ပေါ့နော်ဘလို့ဘလို့အရေးယူဆောင်ရွက်မှုတွေရှိပါတယ်ဆိုတာကိုချပြတဲ့အပြင်သူတို့ကအာပြည်နယ်လူတွေတဘောပေါ့နော်ချင်းထုံဆိုင်အောင်နေနာချီတဘောကိုပေါ့နော်အကုန်လုံးအဓိကတော့ဒါဒီလူတူတယောက်ရဲ့မလုံတဲ့တဲ့မှာကိုကျူးလွန်နေတာဖြစ်တယ်အဖွဲ့အစည်းကိုစားမပြုဘူးကျွန်တော်တို့အဖွဲ့အစည်းလည်းဒါကိုလက်မခံဘူးဆိုတာကိုပြသဖို့အနေနဲ့ပြန်လဲပြည်လဲငိမ့်ချတဲ့အနေနဲ့သူတို့ဘယ်လိုမျိုးနေနာချီတွေကန်လှမ်းတာလည်းရှိတယ်ဒါကဒီကျူးလွန်ခဲ့သူကိုအမြင့်ဆုံးသောပြစ်ဒဏ်ပေးပြီးတဲ့အပြင်ကိုမှဒီလိုမျိုးပြန်လဲပြည်ငင်းစေပိုကန်အဲ့လိုမျိုးတွေလုပ်တာရှိတယ်အဲ့ဒါကိုလည်းပဲကာယကံရှင်မိသားစုကိုလည်းပဲရှင်းပြတယ်ဖြတ်ပြတယ်ဆွေးနွေးတယ်ပြီးတော့မှအဲရရွာကြီးကဲဒီဘာသာရေးကောင်းဆောင်တွေမြို့မျိုးဖာတွေကိုလည်းပဲသူတို့ဘလို့စီရင်မှုဘလို့စီရင်မှုစီရင်ချက်ကြတယ်ဘလို့ဆောင်ရွက်လိုက်တယ်ဘလို့ပြစ်ဒဏ်ပေးလိုက်တယ်ဆိုတာအကုန်လုံးဘလို့မြင်တောင်ချပြခဲ့ပြီးသားရှိတယ်သူတို့ကဟိုမီဒီယာတွေမှာဒါဟိုဒီမှာဒါ line ပေါ်မှာဒါပေါ့နော်ဘလို့ဘာသာမချင်ညာတာပေါ့လေကျွန်တော်တို့ပြန်လဲမြင်မြန်ဆွေးနွေးတဲ့အခါမှာအဲ့လိုမျိုးသူတို့ဆောင်ရွက်ထားတာရှိတယ်ဒါပေမဲ့တချို့ကျွန်တော်တို့ကမီဒီယာတွေကဟိုပြည်နေတာမလို့ချင်တာပဲလို့ပြောရမလားဒါမှပြည်နယ်သွားတာကိုလက်မခံချင်တာပဲပြောရမလားဟိုဘလို့ဒါကာယကံရှင်မိသားစုအနေနဲ့တော့ဟိုဂျင်းနပ်ပါတယ်လို့တော့ဟိုအသက်တည်တည်ခဲ့ကြပြီးပြီးတော့မှလည်းမတရားကျူးလွန်ခံရတယ်ဆိုတော့ဟိုလုံးဝမကျင်တဲ့အောင်မှဘယ်လိုပြောမလဲဒီစိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာပေါ့နော်နှိမ့်သိမ့်ကြည့်ဘယ်လိုပုံပေါ်လဲလက်ခံနိုင်ဖို့ခက်ခဲအောင်မှ ဟိုတရားဥပဒေကဘယ်လိုမျိုးအရေးယူလိုက်တယ်အမြင့်ဆုံးသောပြစ်ဒဏ်တွေဘယ်လိုပေးလိုက်တယ်ပြီးတော့မှပြန်လည်ပြည်လေလူတဲ့အနေနဲ့ဘယ်လိုမျိုးတောင်းပန်တယ်ဘယ်လိုမျိုးလာရောက်ကမ်းလှမ်းတယ်ဆိုတာမျိုးတွေကဟိုတရားဥပဒေရှုထောင့်အရကောချင်းထုံးစံတလေးထုံးတမ်းအရကောလက်ခံနိုင်တဲ့အခြေအနေမှာရှိတယ်လို့မြင်ရတယ်အဲ့လိုရှိတယ်လေအဲ့ဒါကိုပဲဟိုကျွန်တော်ချင်းမီဒီယာတွေချို့ကြတော့အဲ့ဒီဆောင်ရွက်ဖို့အပိုင်းတွေကိုခြံထပ်ထားတာမသိချင်ရောင်ဆောင်တာပဲပြောမလားအဲအဲ့လိုမျိုးတကယ်တကယ်တရားစီရင်ဆောင်ရွက်ဖို့မရှိသလိုလိုပြီးတော့မှလည်းသူတို့ပြန်လဲ GA လို့တဲ့ယုံကြည်မှုတည်ဆောက်လို့တဲ့အနေနဲ့ကမ်းလှမ်းတာကိုပဲဘယ်လိုပြောမလဲငွေနဲ့ပဲဖုံးဖိဖို့စူးစမ်းနေတယ်လို့မျိုးပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးသတင်းတွေတင်နေတာတွေ့ရတာပေါ့လေအဲ့ဒါနည်းနည်းစိတ်မကောင်းစရာပဲဟိုမီဒီယာချင်းဝက်နဲ့မညီတဲ့ပုံစံတော့မြင်နေရတယ်တစ်ဖက်ထဲမှာလည်းပဲဒီ ULA အနေနဲ့ဒါဒီကျူးလွန်တဲ့သဘောဒီလိုမျိုးဖြစ်ပျက်သွားတာကိုသူတို့လည်းစိတ်မကောင်းဖြစ်တဲ့အကြောင်းဒါအဖွဲ့အစည်းကိုကိုစားမပြုတဲ့အကြောင်းသူတို့ကိုယ်တိုင်ကလည်းပဲဒါမျိုးလုံးဝမခံတဲ့အကြောင်းပေါ့နော်ပြီးတော့မှ accountable ရှိရှိဒါကအမြင့်ဆုံးသောပြစ်ဒဏ်ပေးပြီးမှဖြည့်ရှင်းတယ်ပြီးတော့မှလည်းဒီလိုမျိုးဒီလေဆိုတဲ့အကြောင်းဒီလေစီလိုတဲ့အကြောင်းတွေကန့်လန့်နေပေါ့နော်ဒီညီနောင်ဖွဲ့ဝင်တွေအကုန်လုံးကိုချင်းပြည်သူတွေအကုန်လုံးတော့သူတို့တောင်းပန်နေပေါ့နော်ဒီလိုမျိုးလာတူမဖြစ်အောင်ဘာညာစသဖြင့်ပေါ့အဲဆိုတော့အဲ့လိုမျိုးတွေရှိတယ်မြေပြင်မှာအဲ့လိုမျိုးတကယ်တကယ်အဲ့လိုမျိုးဆောင်ရွက်ထားတာရှိတယ်ဟိုဟို line ပေါ်နေမှာဒါတလွဲတက်လာတာသူတို့တော့ဟိုပြီးတော့ ULA တဘောကလည်းပဲအဲ့လိုမျိုးပေါ့နော် line like မပြောပြဘူးဟို officially ပေါ့နော်တကယ်အဲ့လိုမျိုး line ပေါ်တင်တာမျိုးမရှိဘူးပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးတွေတော့ရှိပါတယ်ပြောချင်တာကဟိုတကယ်ဖြစ်ပျက်တော့တာစုံစမ်းအရေးယူမှုလုပ်တယ်ပြီးတော့မှတကယ်တကယ်ထိုက်တဲ့ judicial process နဲ့တကယ်အဲ့လိုထိုက်တဲ့ပြစ်ဒဏ်ရေးမှုတွေရှိတယ်ပေါ့နော်တစ်ဖက်မှာကျတော့ကျွန်တော်တို့အဲ့လိုမျိုးကောလောဟာလာတွေရှိနေတာရုံမတန်တရားဖြစ်အောင်လုပ်နေတာပြီးတော့မှဟို victimize လုပ်တဲ့အပိုင်းတွေအဲ့လိုမျိုးတွေပေါ့အဲ့ဒါမျိုးတွေပေါ့ဒီဟို rumors ဒီကောလာဟာလာအမျိုးမျိုးရှိတာကိုကစအဲလူမျိုးရေးမုန်းတီးရတယ်ဖြစ်အောင်ဟိုစွတဲ့သဘောမျိုးဘယ်လိုပြောမလဲ leading ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးမသိမသာဆောင်းပေးတဲ့သဘောမျိုးတွေကိုကျွန်တော်တို့ဒီဒေါ်လာရေးမီဒီယာတွေကပြည်တွင်းကမီဒီယာတွေအကုန်လုံးကပေါ့နော်မှန်မှန်ကန်ကန်အဲ့လိုမျိုးစုံစမ်းမိပါပေါ့နော်ဖြည့်ရှင်းကြဖို့လည်းတစ်ဖက်ကလည်းလိုမယ်လို့တော့မြင်ပါတယ်ခင်ဗျ Atu van chimmi khi cu tampi van chim nolh hau lem ka ruat lo i mah kha cu ka nul Palewa i Palewa ah AA ralbawi pakhat le ralkap pakhat nih Singsin khua nu pakhat an tlaihhremmi le thah an timhmi kongkau kha a si i mah khakha i ni ṭha tein an len hna i khuanu khuapa Khrihfa upa biaknak lei hruaitu siseh mah pawl he hna zong ṭha tein biaruahnak an ngei i remnak an tuah ti i ni ngaihthiam halnak remnak an tuah i cu lawng si loin khi i remnak ah khan tangka zong kha an pek hna tangka zong kha an pek hna i khuami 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 media group ti si ko khan an rak ṭialmi pakhat ka rak hmuhmi cu in i remnak ding caah ting zahnih pek dingin an chimh hna, an nawl hna ti bantuk khan rak ṭial kha ka hmuh bal. Le zei si hmanh ah mah kongkau kha Chin media nih nan ṭial lomi cu media phunglam nan zul lo ti bantuk khan a van chimmi kha le zei si hmanh ah kan theih lomi cu ṭial awk ṭha lo i media dangdang zong nih thei hna selaw an ṭial ko hnga. Amah belte cu hi zawn ah hin AA nih ṭha tein mah sualnak a tuahtu pawl kha dantatnak a sang bik a min sung ti kha mu a sang bik dantatnak an pek taktak ko a si ahcun cu dantatnak an pekmi cu zei bantuk dantatnak dah a si? A sang bik dantatnak cu zei bantuk dantatnak dah a si? Cun dantatnak an pekmi an pek thlai ti bantuk te kha ṭha tein anmah nih khin phei an nei ko i media zong an nei ko hna i mipi sinah Chin mipi sinah siloah Palawa mipi sinah asiloah hi bantuk a tongmi victims hna sinah cu bantuk bantuk cun kan tawlrel i ṭha tein remnak ngaihthiam halnak nawlnak kan ngei ti kha ṭha tein an thanh ding kha a si nain annih kha thanh loin an tuah cu tuan cu an tuah cu an tuah ko lai tiah ka zumhmi aman a van chim caah khan mu le an tuahmi kha cu ṭha tein official tein mipi theih in thanh hna sehlaw dan an tatmi zong kha dan kan tat ko an timi hna zong kha kan zumh lai i dangdang zong kha kan zumh rih hnga. I kha bantuk tete kha vei ah a um tikah anmah AA lei nih khin zeihmanh khi an chim an phuang lo i CB tu nih hin anmah le ṭhatnak an chim piak lengmang hna i. Caan tampi ahcun CB hi AA ca cathanh chuahpiaktu le maimilh piaktu, thiamcheh piaktu maw an si hnga ti kha thinlung ahcun a um ngaingai. Le zei si hmanh mah vial kha kan a video i ka van react khawhmi cu seh law ka biadonghnak ah chim ka duhmi cu Paletwa kong ahcun AA he cabuai cung biaruahnak cu ngaih cu ngaih khawh ahcun a ṭha sinain khakha cu thlitu lak voihvoih bantuk mu san a tlai lo dingmi a phichuak um lo dingmi dirhmun si. Paletwa sunghthai kan duh lo si ahcun kan i lungrual hau, kan i funtom hau cu cu si ko. Atu ning kal kan sungthai la ti kha a fiangmi si ko. Mah te cu ka biadonghnak van chim ta ka duhmi si. Okay. Video dang kan tong ṭhan ten halai nan dihlak cungah ka lawm.